Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Wilson Osle nisqata imarayku uj suscriptor mañarimun kay takiy runata. Suscriptorpata Marcia Quiroz payrayku qhawarisun uj takiy kay takiy runajpata. Chantapis uj yachayta tarini kay takiy runajpata kay raphiopinion.com.bo nisqapi chayta ñawripusaykichis. Ichapis qankuna riqsinkichis kay takiy runata imarayku pay kay suyu Boliviapi puririmun charangu waqachispa phukurispa quena zampoñasta. Chayman hina yachasqaykichista qhelqarimuychis kay caja comentariosmi chanta noqa ñawirisaj tukuy ñawirinqanku chayman hina riqsinqanku. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Wilson Osle a petición de una suscriptora. El nombre de la suscriptora es Marcia Quiroz. Esta suscriptora es de Facebook. Por ella vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también me he encontrado un artículo en la página opinion.com.bo para les enterarnos de quién es él y si ustedes conocen a Wilson Osle, porque él ha estado en Bolivia caminando por varios departamentos de Bolivia y si conocen, pues comenten en la caja de comentarios todo lo que ustedes sepan con respecto a él, así para que la gente se entere también de quién es él. Bueno, sin más que decir, vamos a leer un poquito del artículo para conocer y ya después nos vamos a ir al vídeo. Wilson Osle, el australiano que ama la música boliviana. El joven se pasea por el país tocando su charango, cantando música nacional. Ahí ven la foto de él. La variedad de instrumentos autóctonos que tenemos en Bolivia y la diversidad musical son factores que impulsaron a Wilson Osle a adentrarse en el ámbito folclórico del país. Con 25 años, este joven australiano ha cautivado a propios y extraños que lo han visto en las calles de las ciudades y el pueblo de los alrededores con su charango y zampoña. Al ver a Wilson Osle en las calles con su charango se puede apreciar su talento y el cariño con el que interpreta las canciones bolivianas. Asimismo, conoce diferentes lugares que son tradicionales y fuera de la ciudad. Esta experiencia le ha permitido decir que quiere establecerse en el país y formar su propio grupo musical de música folclórica de una forma más profesional. Desde que Wilson tenía 10 años se fue relacionando con la música andina gracias a un grupo de músicos chilenos que tocaban música de Latinoamérica, quienes conoció en Tasmania. Sus inicios con los instrumentos musicales fueron la zampoña y quena y al cumplir 11 años comenzó a tocar el charango. Desde ese momento decidió emprender un viaje por Sudamérica junto a su familia. Primero conoció Chile, donde se quedó un buen tiempo, luego fue Perú, finalmente llegó a Bolivia, país en el que se sintió cautivado y se dio cuenta que era su destino. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar este artículo se van a la página opinion.com.bo y ahí está para que ustedes se enteren un poquito más de él. Ahora sí vamos a ir a ver el vídeo. El vídeo titula Karumanta Tinku Wilson Osle Video Oficial. Karumanta quiere decir desde lejos, eso es lo que vamos a ver y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar. Así también les invito a ustedes a comentar todo lo que entiendan, sientan o conocen del artista en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta tukuy ima yachasqaykichis kay takiy runamanta qhelqarimuychis chaskita hina noqa ñawrinaypaq tukuy ñawrinqanku chayman hina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa pichus kay takiy runa. Kunan qallarina qhawayta kay video. Karumanta Tinku, letra y música Wilson Osle, producciones Focalizarte Producciones, dirección Huáscar Cárdenas R, Ballet Tinku San Simón. Es la que también estaba en la canción de Mundo, de Nahuel y Abel Pintos, ¿no? Ahora sí. Si se dan cuenta, pues aquellas personas que conocen Cochabamba, pues está usando la típica ropa de aquellas personas, pues cochabambinas, del típico hombre cochalo, se puede decir, de aquel que cuando quiere conquistar a una mujer se viste así. Toca muy bien los instrumentos para empezar, buena interpretación, el de ¡oh! Eso también le ha salido muy bien. Parece que se ha habituado muy bien a lo que es las costumbres y tradiciones de Bolivia. Eso es muy importante. Por eso digo, aquellas personas que emigren a diferentes países, sin importar dónde, tienen que habituarse. No esperen que sea como su país, porque su país es diferente y ese país es diferente. Tiene leyes, tiene todo diferente. Si quieren salir adelante, tienen que habituarse. Si no, pues les va a ir mal. Noqa nini llaqta masis, kay taki runa imaynatachus p'achillikun, imaynatachus p'achakunku kay Cochabamba llaqtapi, chay qhari runas, sumaq karisan. Chantapis nini, pay qhaparirin, sho nispa, pay yachaña imaynatachus kay llaqtanchispi tinkus qhaparikunku, chayman hina yachaqakunña pay llaqtaman. Chayman hina noqa nini kay tukuy runas waj suyusman rimunanku, rinkumanpis. Chayaspataq chay suyusman yachanaykichis tiyan imaynatachus kawsakunku, imatachus mikhunku, imaynatachus, leyesninku, tukuy imas chayman hina paykuna yachaqakunanku tiyan. Si mana yachaqakunqankuchu chayri mana sumaqchu kanqa. Kay runamasinchis qhawarisanchis pay sumaqtaña yachaqakun chayman hina sumaqta kirimusan, sumaqta ch'aqwakutapis waqarichisan, zampoñatapis sumaqta, kunan uyarina. Ay palomita y charanguito y guantaquini. Karumanta jamuni, ay palomita y charanguito y guantaquini. Yakisca casani, ay palomita y guanyusajcocha papapi. Yakisca casani, ay palomita y guanyusajcocha papapi. Manachayarganichu, jatuñaqtayman wañunaypaq. Manachayarganichu, sumaqllaqtayman wañunaypaq. Imagínense lo feliz que me hace que un runamasi, como se puede decir, una persona de tan lejos, cante quechua. Ay, es por eso que les digo, la gente que quiere aprender quechua va a aprender. No está obligado. Si se siente y si quiere, pues miren. Ay, qué hermoso canta. Se los voy a leer lo que quiere decir lo que ha cantado. Dice, vengo desde lejos, ay, mi palomita, canto con mi charango. Estoy triste, mi palomita, porque voy a morir en Cochabamba. No he podido llegar a mi gran pueblo para poder morir. No he podido llegar a mi lindo pueblo para poder morir. Eso es lo que dice en quechua. Ay, Wilson, uy, qué feliz me ha hecho de verdad. Uf, y qué ojos azules, madre mía. No sé qué decir, simplemente decirle gracias por apreciar la cultura boliviana y aparte la lengua materna de los quechuas, ¿no? Del Imperio Inca. Uf, ay, estoy muy feliz. Noqa nini llaqtamasis kay hina k'achitu takirimun, qankuna uyarikunkichis, qankuna yachankichis ima nispachus takirimun. Chay hinatapuni chay runa siminchis pay rimaririmun kay takiypi, ancha kusisqa kasani. Sunquy p'uk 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 nirimushan chaypi imaraykuchus chay hina ñawisninpis saqa pacha. Ay, ancha sumaq. Kusisqa kasani. Qankunarí, kusikunkichischu manachu? Ay, noqaqa kusikuni, kusikuni. Kunan qhawarikunallapuni ya, ¿eh? Karumanta hamuni, ay palomitay charangituywan takini. Karumanta hamuni, ay palomitay charangituywan takini. Llakisqa kasani, ay palomitay wan yusaq qocha pampapi. Llakisqa kasani, ay palomitay wan yusaq qocha pampapi. Mana chayarqanichu, hatun llaqtayman wañunaypaq. Mana chayarqanichu, sumaq llaqtayman wañunaypaq. Ahí, como ven, el tinku es así, encuentro. A ver, ahí vamos a ver un poquito. Ahí, estos dos van a pelear. Y este está viendo, es el que va, luego va a separarles. Una vez que les vea pelear y, o sea, ellos van a pelear porque tienen diferencias, algún problema y tienen que solucionar a puños. Una forma un poco ruda, sí, pero es una forma que se hace una vez al año, ¿no? Y como ven, la vestimenta cada vez de los tinkus es diferente porque es diferente de cada pueblo de Potosí, no es lo mismo. Es por eso, qankuna llaqtamasis qhawarisinkichis kay iskay runa tinkurinqanku, wayk'anakunqanku, kaytaq qhawarinqa ima nispachus kay runa masinta qhawarinqa pichus atipanqa chayman hina, qhawarina. La combinación que ha hecho de los instrumentos más los sonidos electrónicos que ha puesto, le da otro matiz, ¿no? Al folclore. Me gusta, y más que todo, me gusta porque canta en quechua, seré muy sincera, ¿por qué más me va a gustar? Porque es tan dulce el quechua como canta, y verle cantar a otra persona de otro país me emociona más. Qankuna llaqtamasis uyarisankichis kay takiy chaqrusqa waj takiykunaswan. Chayman hina pay chaqrurikun kay charango zampoñawan, sumaqta, qhichwa rimayninchiswan. Ay, ancha misk'i chay noqaman. Chayamuwan kay sonqoyman pacha. Uyarikuna. Somos seres eternales de este mundo. Escuchen lo que quiere decir, ¿no? Son tres voces, coros, hay una mezcla que, uff, me emociona escuchar. Qankuna uyarisankichis nin noqanchis kanchis ñawpa runas nispa takirimun. Kinsa rimaypi uyariychis chayman hina sumaq kunan uyarina. Oh, qué canción más bonita. A ver, veremos en qué termina. No, termina ahí. Bueno, Soria Records. Bueno, espero que les haya gustado a mí, sí. Y como siempre voy a dejar el link oficial de su canal de Wilson Osley para que vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir apoyando también a este artista de ahora para adelante, ¿no? Y más que todo me gusta porque es como un extranjero se siente cuando está en otro país, es decir, no puedo llegar a mi país, a mi lindo país para poder morir, ¿no? Porque muchos mueren en el extranjero. Yo me identifico con lo que canta y me emociona mucho escucharle, más que todo cantar en quechua. Noqanini llaqtamasis kay saqerisaq kay linta kanalninman kay Wilson Osleymanta qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichis, chaskita hina apachinaykichis, tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun kay takirunakunan ñawpaqman. Chantapis nini noqa imaynatachus takimunpay nin, mana atinichu chayayta hatun llaqtayman wañunaypaq. Noqapis hina imarayku waj llaqtapi kani, llaqtay Cochabamballataq, Chayman hina noqa sonqoyman chayarimun kay taki, chayman hina kusirikuni, llakirikuni. Kunan waj video kama llaqtamasis allin pacha.